Jacobo Moreira abandona a presidencia do PP local en Pontevedra e, en consecuencia, renuncia a ser candidato á alcaldía nas municipais de 2019. A decisión foi consensuada co partido, xa que nin el nin o grupo político vían convinte a súa continuidade. Y yo estoy convencido de que ahora hacía falta una renovación también, y en el partido estaba convencido también de esta necesidad y por tanto creo que hay que hacer las cosas y las estamos haciendo con la mayor normalidad. Yo siempre dije que en estos puestos uno está de paso. Y yo estuve esos 4 años, di todo lo que pude y ahora hace falta continuar con ese trabajo para seguir creciendo, pero es bueno que haya renovación. Yo creo que las renovaciones son sanas y necesarias. Cuando hemos renovado, siempre hemos mejorado. Moreira confésase convencido de que a renovación é boa e necesaria para que o PP siga medrando, xa que para obter novos resultados son necesarias novas formas e proxectos. Pero hai que seguir creciendo. Y crecer pasa por ganar. Y cuando digo ganar me refiero a la única convocatoria electoral que hasta ahora se nos ha resistido, que son las elecciones municipales. Y ese reto hay que afrontarlo y hay que superarlo. Y estoy convencido de que el Partido Popular de Pontevedra lo puede conseguir. Na súa despedida, Moreira fixo unha valoración positiva dos 4 anos que estivo á fronte e destacou que foi un traballo duro pero ilusionante. Yo he cumplido una etapa de 4 años al frente del partido. Cogí el partido en el año 2014, en julio, en una etapa muy difícil, con muchas cosas por hacer, con una serie de proyectos encaminados a revitalizar el partido, con un proyecto integrador, pero también con renovación y con el propósito de hablar menos, de escuchar más y de estar más con los vecinos de Pontevedra, en la calle. Esa fue mi máxima, la de escuchar a los vecinos, la de pisar calle, parroquias, etcétera. Lembrou que está á disposición do partido e indicou que seguirá como deputado no Parlamento de Galicia. O que si ten intención de abandonar é a corporación municipal. Isto será no momento en que sexa nomeado o novo presidente local. Todo apunta a que esa persoa será Rafael Domínguez, xa que a súa é a única candidatura presentada ata o momento.